Peb yuav npaj pais noj ntses puag nram Naj Cheeb, tsa los thiab. Ces peb xwb peb ob peb leeg peb sib yaum pais noj ntses Naj Cheeb na. Peb mus yuav lawv cov vas xoob nram Naj Cheeb na. Peb pais noj ntses na, npaj siab na kwv tij Hmoob na. Ntses muaj coob tas tas li. Peb mus coob khuav lawm. Hnub no Tub Zeb kuj yuav tau poj niam tshiab peb ua plig tag ces peb ho yuav mus sib yaum pais noj ntses. Peb mus peb lub tsheb na. Ntses, ib pliag peb mus txog nram dej tua ntses mam li muab nej saib lom zem heev na. Peb pais noj ntses lawm. Nrog peb pais noj ntses lawm. Peb mus coob peb mus tag nrho pab no lawm. Ntxawm koj tsis mus? Peb npaj npias npaj lauj kaub tais diav, tib si npaj ib pliag hau noj ntawd, npaj dej tib si. Npaj siab peb mus tua ntses rau nej saib thiab seb pom laiv cov loj cov me tib si lawm. Tab tom tuaj txog nrab ke lawm. Puag nram lawm peb mus noj ntses puag nram lub zos puag nram. Peb mus txoj kev tas yeej puag nram. Peb puag nram kaj nrad. Nyob puag nram no, puag tim txoj kev qhov no rau lub zos tiag. Ib pliag peb mus noj ntses puag nram lub zos puag nram ntawd. Peb tuaj coob khuav lawm, peb tuaj coob khuav lawm. Peb tuaj peb lub tsheb nkaus peb tuaj coob xoom khuav na. Lub zos no yog lub zos Kab Npaub, Pab Thawj na, zos Kaus Npaub na. Txoj kev mus qhov no puag nrad, puag nram no yog nram Cam Mej, peb mus noj ntses rau lub zos puag nram hav na, lub puag nram no na. Phab thaj mab xaj tiag tiag. txhua caij li cas no yog nrog peb mus noj ntses. Ua tus coj mus puas muaj pas xab muam na? Tsis muaj, ces lam mus tua teb tsev no. Nyob, zos nyob qhov twg? Nyob su peb zos. Tab tom tuaj txog ntug dej, dej tus no na. Kev tsheb tuaj tshwm qhov no. Peb tab tom tuaj txog ntua no, peb tuaj coob kawg kiag. Tab tom mus rau nram dej, ib pab tab tom mus ua ntej kuaj dej. Tus dej Naj Cheeb ces tus no ntag, dej me quav xwb. Ib txhia tseem pais xauj seb puas muaj ntses nyob cov cuv twg cuv twg ces mam tua lawm. Tsoom ntej puag nrad lawm. Npaj siab lawm, peb mus tua ntses rau nej saib thiab seb pom laiv cov loj cov me tib si lawm. Tau tib muam lauj kaub nco lug. Ib tug nti ntsuag no tiag tiag. Ncuav mas tsheb ntsuag, ib tug tsheb ntsuag qees, ib tug tsheb ntsuag qees. Lawv ib phiab tib muam lauj kaub qhov no npaj ntag. Txog sij hawm no, tshaib dua ces nyias tuav nyias tais. Cov noj hauv av los noj, no cov tuav tais xub ntiag los nyias tuav nyias li. Peb kuj nqa tau ib las npias tuaj haus ua kev zoo siab hnub no peb ob peb leeg tuaj sib koom tuaj noj ntses rau tus dej Naj Cheeb no. Lub sij hawm tas twb yog 6 moos tsaus ntuj kiag lawm, peb tuaj tau ib tav su no. Qab tas. Peb ces ib leeg laiv qwj thiab ntses thiab, npaj no peb tau txhua hom tas zog. Txhob quaj, twb tseg me ntsis. Peb mus nuv ntses lawm, tsam no peb mam los txog tsev, tsaus ntuj lawm. Ces peb mam li coj los noj pem tsev pem no. Ntses loj thiab ntses ntxim qab tas. Loj tas. Yog li ntawd mas peb yuav tsum muab tso kom hav nyom no. Npaj no peb yuav mus tsev tau ntau npaum no. Mus qab tau kub los tsaus ntuj. Peb los txog tsev peb mam li coj los noj pem tsev pem no na. Tau tas mas peb tsis noj muab khi nram dej xwb, los txog pem tsev pem no mas maj teb zoo. Teej noj mas thiaj qab, tib dej tsis muaj kheeb txaus lawm. Cov no yog tau tas peb mus tua laib thiab, tab sis peb mam los txog tsev peb mam li tua noj. Ntxim qab tas tas, ib co liab taiv luaj nkaus plaub nti peb nti ob nti mas loj tiag tiag. Luaj peb xib, luaj plaub xib os. Ces ib pliag peb mam teej, peb mam teej laib ces peb mam li noj rau nej saib mas ntxim qab tiag tiag lawm. Rau lus npaum no xwb. Rau lus ntses xav mas. Peb tiag tiag peb niag tsis keej, peb niag tsis keej thiab ces peb uas nim no tsuas nrhiav laib npaum no xwb na, qhov no muaj li ntawm tsib lus na. Pab mam li 5 lus ntawd los yog 5 lus kiag xwb lauj. Tib co ntses loj loj, loj kawg nkaus lawm. Ntxim qab xwb. Leej twg xav noj ntses Naj Cheeb los na, los peb mam mus noj na. Cov ntses no mas qab tshaj plaws, xws li tus nej pom no na, luag hais tias ntses liab tav los yog ntses daj tav na. Cov no mas lawv tus li nom mas hais pam mooj ntag os, pam mooj quav iab ntag na. Cov no yeej tseem tsis tau phais li na, koj saib quav iab tseem nyob rawv qhov no na. Tsis tau phais. Noj nqaij npua nram nroog ces muaj phaj nyaj ces ua ib siab los noj ntses pem no ob peb hnub lawm. Qhia rau nej hais tias qab tiag tiag na. Ib pliag peb coj mus txog pem tsev peb mam ci noj na, peb xa xa ib hnub no tsaus ntuj ntais. Luag pas tas peb noj nram nrad ces tseem tsis tau laib na. Qhov ntawd tag peb mam los aus tauj pem no ces laib ntau tiag tiag. Pas tas kuv tus pas tas kuv xuas dim ces luaj li tus no kiag. Xuas hneev tua na, peb xuas hneev tua xwb, koj saib raug qhov no tshaj plaws na. Tshaj plaws. Khav tas tas na. Ces uas muab lub phiab los ntim tso. Ua los lub khub, lub khub. Qab tiag tiag. Tuaj mus ib hnub puag California mus txog puag nram Naj Cheeb na, puag yog tau ntses ntau kawg. Peb tuaj mus zaum no mas peb yeej tsis siv txog maj faj, tsis siv txog npwam, tsis siv dab tsi, peb xuas tes txhom thiab xuas hneev tua xwb na. Tau tej tug loj tiag tiag, lawv tias ntses Naj Cheeb ntses liab tav, ntses daj tav, ntxim qab tshaj plaws lawm. Tib co mas dav plaub nti los ib xib xwb. Txhom tau ntses npaum no tseem yuav npaj ua noj, yuav npaj rov qab mus tsev lawm. Zoo nkauj kawg kiag. Peb nqa mus tsev ces peb yuav mam mus ua noj pem tsev na, qhia nej rau nej no na. Peb tsis me kas faib li na, hais rau pog nej na. Twg twg noj tau ntau ces, lawv ho twg twg noj tsis tau ntau ces txhob tu siab os na. Los muab lub phiab los daus rau. Koj tsis yog, tus ntses muaj khib kaj. Pog nag hmo los tuaj ib hnub tau npaum no xwb los peb cov ntses nyob tau ib nta thiab. Xub teg qhov no tshaj plaws. Cov ntses Naj Cheeb no nej xav paub noj qhov qab tiag tiag mas nej muab nws phais las ntsev li peb hnub nej txiav cov taub hau coj los hau noj. Koj hau cov kua hauv nws lub qhov muag thiab lub taub hau qab tiag tiag. Thiab txhob ntawd koj cia li muab tso tsis las ntsev li peb hnub mas muab coj los noj. Muab tso peb hnub noj tsis muaj neeg nrog koj noj li, koj ib leeg ib tug los kav koj noj ntev khuav ho. Tim ntses yuav mus tsev lawm. Muab nqa mus na, xwv nrooj tsawb noj qab heev na. Nqa mus rau tom tsheb los mus lauj. Ntawd cov phooj ywg na, peb mam li sib ntsib dua na. Peb tseem yuav ci noj na. Tseem tab tom rauv taws peb npaj ci. Peb los txog tsev na. Puas tas ces noj sib huas noj sib huas ces saum Tam sim no mas cov phooj ywg tag kis no peb yaum yaum tam no peb mus mas peb laij los los peb tsis hu os. Hais dawb paug na. Yog quav, qhov tas kuv tso ib nyuag qhov quav rau thiab yog quav. Tsis tau phais. Kav tsij thaij ib ce. Tab tom rauv taws, npaj rauv taws ces npaj ci ntag. Qab tas tas lawm. Muab ncu kiag nws tseem zoo li no mas yog. Vim yog ntawd vam no ris lub tshoob lawm. Tsis muaj. Los txog tsev lawm, tab tom muab ntses coj los rau yuav ua noj na. Qhov chaw ntawm no rov qab los txog ntawm Cas Ntseb Lis tsev na, Cas Ntseb Lis ces yog tus no ntag na. Ho tus no yog Cas Ntseb Lis niam na. Peb nyuam qhuav los txog kiag no nqis kiag rauv taws, tshaib plab kawg thiab noj ib pluag nram hav dej lawm tsis tau tsim nyog. Nrad mas noj do dej xwb, tsam no los txog tsev lawm mas ua twb zoo ci ua laj lauj, kees lauj. Nyuam qhuav los nres kiag, tov kawg nkaus ib txhia mas tseem twb tsis tau tua tsheb. Los noj li na. Do quav txob, do nyuag Los mas txhij vog xwb mas. Do tej nyuag tshuaj tua nroj, do ib nyuag qho Cadidon, xyaw hauv no qab xwb xwb li na. Ci lauj, koj niam los ci rau lauj. Ub, ci lawm ces koj tsij ua kom qhuav xuv. Qab tas tas. Cas tus dev no tseem sab tshaj kuv thiab ne. Niam dev, luag mus puag nram kwj deg ib hnub no koj tseem sab tshaj luag thiab yog? Ntses qau daum. Tus ntses dawb. Saib na, kuv tus me niam tsev ces tab tom los nquag rau pem tsev no yuav ci peb noj lawm, qab xwb xwb. Twg twg tus tod cov no? Nqos ncaws tuab ntws xwb. Tau ib ntxaij nkaus ntawd na. Tej tsis muab pas chob lub qhov ncauj siv ib pliag cov ntses pob tas lawm. Tshuav ib co phiab thiab. Daim tej tau kawg. Qab xwb xwb. Qhia nej hais tias qab xwb xwb nej tsis ntseeg na. Los Vias Cas los noj mas qab xwb xwb. Kuv cov phooj ywg nyob nram Vias na, nej txoj kev tsis kam nrog kuv los xeev khuam, tsis kam nrog kuv los Noom Hej os. Nej puas pom? Pom puas pom? Qab tas tas lawm. Tsis paub hais yog noj kiag ces kuv xeeb los Vias los noj kiag ces twb tsis Koj paub tias pas tas cov ntses tsawg tsawv na, tej tug noj tsis ntxuag mov kuv xav muab ntaus kawg ho. Vim rau qhov nws noj tsis ntxuag mov na. Cov ncaig no tsawg lawm ntshe. Cov nplaim pem twb los yaim yaim, cov kwv tw ntses kub hnyiab os. Qab tshaj plaws. Ua siab pom kiag xwb twb qab, twb tau noj twb qab. Ua cas ib tug pw tib pob los sab tas tas los. Cov uas thev tshaj plaws ces ntshe peb xwb lauj yom. Noj kiag mas qab tas, qab tiag tiag li na. Qab tas tas. Noj co sab pem no thiab. Tab tom ci. Qab tas tas. Qab tiag tiag, cov pem no ces cov kua qwj. Cov no cov kua. Koj tsov ib co tshuav ib co pem no, ib co tshuav pem no. Siav thiab xwb. Qab tas. Yog noj no ces los peb mam li coj mus noj.